Asap tebal menelan langit Kalimantan. Hutan hujan yang dulunya rimbun berubah menjadi hamparan bara api gambut. Asap dari kebakaran ini telah berdampak ke wilayah pemukiman sekitar, mengganggu aktivitas warga dan kualitas udara, serta memusnahkan rumah bagi jutaan kehidupan. Sementara itu di Los Angeles, Amerika Serikat, kebakaran besar juga beberapa kali terjadi. Dalam beberapa tahun terakhir, pada awal Januari tahun 2025, embusan badai angin Santa Ana berkecepatan tinggi menyapu kawasan pesisir, mengobarkan titik api di Pasifik, Palisades hingga menjalar tak terkendali ke perbukitan Malibu. Dalam hitungan jam, perumahan elit dan bentangan alam yang indah berubah menjadi hamparan abu. Lebih dari 15.000 akar lahan hangus dalam sekejap.